Ӗҫ килӗшӗвӗсӗр ӗҫлекенсене тата ӗҫ укҫине конвертпа тӳлекенсене тупса палӑртас тӗллевпе тӗрӗслевсем республикӑра тӑтӑшах йӗркелеҫҫӗ. Хальхинче налук службин ӗҫченӗсем Шупашкарти Калинин районӗнчи организацисене ҫитсе килчӗҫ. Тӗрӗслекенсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫула тухрӗ. Автомашинӑсем ҫӑвакан ҫак вырӑна халӑх лайӑх пӗлет. Клиентсем ӗҫ кунӗнче те самай йышлӑччӗ. Налук службин ӗҫченӗсене кунта хапӑл пулмарӗҫ. Пӗри вырӑнтан ҫухалчӗ, тепри вара пирӗнпе калаҫма хирӗҫ пулмарӗ. Арҫын пӗлтернӗ тӑрӑх вӑл ӗҫ килӗшӗвӗсӗр ӗҫлет, ӑна кун пек ӗҫлеме меллӗ-мӗн. На данном предприятии... Ҫак предприятире пӗр сменӑра 13 ҫын ӗҫлет, 11 машина ҫӑвакан, кассир тата пӗр администратор. Организаци талӑкӗпех ӗҫлет. Апла пулсан ӗҫлекенсем те йышлӑ. 2017 ҫулхи отчет тӑрӑх налук тӳлекен тӑхӑр ҫын ӗҫленине кӑтартать. Саккунсӑр майпа ӗҫлекенсем татах та пур. Налук службин ӗҫченӗсем ҫак ҫуртрах вырнаҫнӑ кафене те кӗрсе тухрӗҫ. Анчах кунта пурте вӑхӑтлӑх ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсемпе килӗшӳ алӑ пуснӑ. Ӗҫ кӗнекинче вара нимӗн те ҫырман. Ҫакӑ саккуна пӑсни. Ку ӗнтӗ патшалӑха улталани кӑна мар, ӗҫлекенсене йывӑрлӑх умне кӑларса тӑратать. Чирлес тӑвас пулсан вӗсене пӗр пус та тӳлемеҫҫӗ, отпуск илеймеҫҫӗ, пенси те пухӑнса пымасть. Налук службин ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх ҫакӑн пек рейдсем ирттернин тухӑҫлӑхӗ пур. Саккуна пӑсса ӗҫлекенсенчен ҫурри ҫийӗнчех документсене йӗркене кӗртет, шалӑва ӳстерет. Хальлӗхе Калинин районӗнче 50 тӗрӗслев ирттернӗ. Саккуна пӑсса ӗҫлекен предпринимательсем республика бюджетне хырҫӑ тӳленӗ. Ҫакӑн пек тӗрӗслевсем малашне те пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Рифат Фаткуллин, Александр Петров.